Ada berbagai sistem yang tersedia untuk mengasah pisau. Pada video kali ini saya akan memperkenalkan satu sistem yang disebut dengan knife sharpening jig, atau disebut juga dengan Lansky knife sharpening. Lansky itu adalah salah satu perusahaan yang terkenal dalam sistem pengasahan pisau. Mungkin yang menemukan sistem ini. Sistem mengasah pisau ini disebut dengan jig. Jig itu bahasa Inggrisnya itu menari dengan cepat, menari dengan lincah, itu jig. Jadi mengasah pisau dengan seperti sistem menari seperti itu. Sistem atau alat ini terdiri dari beberapa bagian. Bagian utama adalah bagian bodi atau badannya. Kita lihat di sini penjepit pisaunya. Ada di sini mengatur sudut. Sistem ini disebut juga sharpening angle system, ya. Artinya dengan mengasah pisau dan mengatur sudut. Ini bagian untuk mengatur sudut kemiringan yang jatuh di sini. Bagian kedua adalah tongkat. Di sini ada penjepit batunya, direntangkan. Ini untuk perpanjangannya. Yang selanjutnya adalah bagian dari batu asahannya. Satu grade 150, grade 400, grade 800, grade 1500 yang paling halus. Sebelum digunakan kita merendamnya di dalam air. Sekarang kita akan memasangnya. Jadi ini masuk ke bagian lubangnya. Lalu kita atur sudut kemiringan yang kita inginkan. Selanjutnya kita akan masukkan batu asahannya ke dalam sistem. Kita mulai yang kasar dulu, 150. Kita tarik. Dipastikan sudah sempurna penempatannya. Selanjutnya adalah menempatkan pisau atau objek yang kita akan asah pada tempatnya.
kita menempatkan pisau pada posisi seperti ini, jadi bevelnya keluar. Kita atur sedemikian. Kelemahan dari sistem ini mungkin salah satunya adalah mengatur dari keketatan dari pisau ya pada tempatnya. Dan kita juga akan harus menahan bagian lempengan besi ini. Setelah cukup ketat, kita menggunakan tongkat atau stick. Kita ukur sudutnya masih kurang ke bawah. Setelah menemukan sudutnya, kita melakukan pengasahan pisau. Selanjutnya kita akan merubah sisi dari pisau. Baru kita asah lagi. Sudah mulai terasa tajam. Nanti kita akan mengasah dengan grit berikutnya. Kita asah lagi yang satu lagi. Sistem ini menjaga sudut kemiringan atau ketajaman pisau itu konsisten dari ujung ke ujung.
sehingga ketajamannya bisa maksimal dibanding dengan secara manual. Kita harus mengira-ngira sudutnya karena kita tidak memiliki patokan. Dengan 2 grit sudah lumayan tajam. Kita melakukan tes. Demikian video mengenai bagaimana mengasah pisau dapur dengan knife sharpening jig, atau juga disebut dengan Lansky knife sharpening. Demikian, semoga bermanfaat dan menjadi inspirasi bagi Anda. Kita sudah tahu kelemahan dan kekuatannya. Kelemahannya adalah baut yang bergeser-geser yang kadang kita harus kencangkan. Kekuatannya adalah bahwa sistem ini menjaga konsistensi sudut kemiringan atau ketajaman dengan grit batu asahan yang berbeda-beda, yang kita bisa memaksimalkan, yang mungkin memerlukan waktu. Jangan lupa untuk like, subscribe untuk video berikutnya. Mantap.